Moi drodzy, bydlak okazał się taki dobry, że dojechaliśmy do Prypeci i podziwiamy tutaj właśnie opuszczony basen niedaleko reaktora. A okazuje się tak naprawdę, że jesteśmy w dzielnicy Zabrza. Rakietnicy. Patrzcie! Kuchwa! Tak pięknie to ino na Śląsku. A tam na końcu, a tu jest druga, a tam na końcu siedzi taki mały i ma złoto w takim gorcku. Albo tam, Kajś, o tam, patrzcie.